Ananias deng Safira mati lantaran badusta pa Tuhan Allah. Ada tu satu laki-laki, de pe nama Ananias. Kong de pe bini pe nama Safira. Dia deng de pe bini lei da jual tu dorang pe tana. Tu doi dari hasil bajual tana itu, sbagian Ananias da tahang. Kong tu sbagian lei dia kase pa rasul-rasul. Dia pe bini lei tau samua tu Ananias da beking itu. Kong Petrus bilang, "Ananias, kiapa dang ngana kasi biar tu setang pe bos kuasa itu tu ngana pe hati sampe ngana so badusta pa Roh Kudus? Tu doi hasil da jual tu tana, sbagian ngana da tahang." Bagini, Ananias, waktu tana ngana blum jual, itu tetap ngana punya, kong waktu so jual lei, tu de pe doi tetap ngana punya, itu samua mana-mana pa ngana. Mar kiapa ada rencana jaha pa ngana pe hati, sampe ngana beking bagini? Ngana nyanda badusta pa manusia, mar ngana so badusta pa Tuhan Allah. Waktu Ananias dengar itu, dia iko tabanting ka tana, kong mati. Semua orang yang da dengar tu kejadian itu jadi tako skali. Trus datang berapa nyong pi bungkus tu Ananias pe mayat deng kaeng puti. Klar itu, dorang bawa kaluar tu de pe mayat, kong pi kase kubur. Serta so 3 jam, Ananias pe bini maso. Mar dia nintau apa tu da terjadi. Kong Petrus bilang pa dia, "Co ngana kase tau pa kita, butul tu tana pe harga bagini?" Safira manyao, "Butul, de pe harga cuma bagitu." Kong Petrus bilang pa dia, "Kiapa ngana deng ngana pe laki baku skongkol mo coba-coba pa Tuhan pe Roh? Co ngana lia tu orang-orang yang baru klar se kubur ngana pe laki so di muka pintu. Kong dorang lei tu mo kase kubur ngana pe mayat." Waktu itu jo, Safira iko tabanting di muka pa Petrus kong mati. Abis itu, tu berapa nyong maso ka dalam kong dorang lia tu Safira so mati. Trus dorang bawa kaluar tu de pe mayat kong se kubur di sei pa de pe laki. Kong semua orang yang percaya jadi tako skali. Bagitu lei deng tu orang lain yang dapa dengar itu, dorang lei jadi tako skali. Tu rasul-rasul kase bae banya orang saki. Waktu itu, tu rasul-rasul da beking banya tanda-tanda ajaib deng mujisat-mujisat di muka banya orang. Samua orang yang percaya deng satu hati ja bakumpul di Place Salomo di ruma ibada pusat. Banya orang yang segan pa dorang. Mar biar lei bagitu, tu orang-orang yang blum percaya nyanda brani bagabung deng dorang. Kong lebe hari lebe tatamba banya orang-orang yang jadi percaya pa Tuhan, bae itu laki-laki ato parampuang. Trus, banya orang bawa tu orang-orang saki ka pinggir jalang kong kase tidor di tandu deng tikar. Dorang beking bagitu supaya kalu Petrus lewat di situ, biar cuma de pe bayangan takena pa tu orang-orang saki, dorang bole jadi bae. Waktu itu lei ada banya orang datang dari kota-kota laeng yang ada di dekat Yerusalem. Dorang datang rame-rame da bawa tu orang-orang saki deng orang-orang yang da kemasukan setang, kong dorang samua jadi bae. Tu rasul-rasul dapa urus. Waktu itu, imam besar deng de pe orang-orang Yahudi dari golongan Saduki jadi mangiri skali pa tu rasul-rasul. Jadi, dorang tangka tu rasul-rasul itu trus kase maso ka bui. Mar, de pe malam itu jo, Tuhan pe malaikat datang, buka tu pintu-pintu bui, kong bawa kaluar pa dorang. Klar itu, tu malaikat bilang pa dorang, "Pigi jo ka ruma ibada pusat, kong kase ajar pa orang-orang tu firman yang bole beking dorang dapa hidop kekal." Pe dengar tu malaikat da bilang, de pe amper siang dorang maso ka kintal ruma ibada pusat, kong mulai mangajar di situ. Waktu itu lei, di tampa laeng, tu imam basar deng de pe orang-orang kase kumpul tu anggota-anggota Mahkamah Agama. Dorang itu panasehat-panasehat deng tua-tua Yahudi bangsa Israel. Kong dorang suru pi ambe tu rasul-rasul dari bui. Mar, waktu tu penjaga-penjaga sampe di bui, dorang lia tu rasul-rasul itu so nyanda ada di situ. Trus, tu orang-orang yang dapa suru itu babale pa tu pemimpin-pemimpin Yahudi. Kong dorang bilang, "Waktu torang sampe di bui, tu pintu bui da takunci bae-bae, kong ada orang yang da bajaga di muka pintu. Mar serta torang buka tu pintu, so nyanda da sapa-sapa di dalam." Pe dengar itu, tu kapala penjaga ruma ibada pusat deng imam-imam kapala jadi bingo, kong batanya-tanya apa tu mo jadi nanti. Kong satu orang datang pa dorang kong kase tau, "Bapak-bapak, tu orang-orang yang bapak-bapak da se maso ka dalam bui, skarang ada di kintal kompleks ruma ibada pusat. Dorang da mangajar pa orang-orang banya di situ." Pe dengar itu, tu kapala penjaga ruma ibada pusat deng de pe anak buah pi ambe deng bae-bae pa tu rasul-rasul, lantaran tako pa tu orang banya yang senang pa rasul-rasul. Pa rasul-rasul itu, dorang tako jang sampe tu orang banya mo lempar deng batu pa dorang. Dorang bawa tu rasul-rasul itu kong se mangada pa tu Mahkamah Agama. Trus, tu imam basar mulai batanya pa tu rasul-rasul itu. Dia bilang, "Torang so larang deng kras pa ngoni supaya jang mangajar tentang orang itu. Mar ngoni tetap kase tau tu ngoni pe ajaran ka samua tampa di Yerusalem. Malatare ngoni tudu pa dorang, kalu lantaran torang ini sampe tu orang itu mati." Kong Petrus deng tu rasul-rasul laeng manyao, "Torang musti taat pa Tuhan Allah, bukang pa manusia. Tuhan Allah yang torang pe nene moyang ja semba, Dia tu da se hidop ulang pa Yesus, yang ngoni so bunung di kayu salib. Yesus itu yang Tuhan Allah so angka ka tampa terhormat di sabla kanang pa Dia. Yesus so jadi pemimpin supaya buka jalan for torang orang Israel bole dapa kesempatan bertobat. Dia lei so jadi Juruslamat supaya torang pe dosa-dosa bole dapa ampung. Torang ini yang jadi saksi tentang semua itu. Kong Roh Kudus lei tau kalu semua itu betul. Roh Kudus ini yang Tuhan Allah da kase pa semua orang yang ja iko De pe prenta." Pe dengar tu Petrus da bilang, tu pemimpin-pemimpin Yahudi jadi mara skali, kong dorang berencana mo buang pa tu rasul-rasul itu. Mar ada tu satu orang anggota Mahkamah Agama, de pe nama Gamaliel. Dia ini ahli Taurat dari golongan Farisi. Deng orang-orang lei segang pa dia, kong dia badiri di situ, trus suru orang-orang bawa kaluar pa tu rasul-rasul dari situ for sementara. Trus Gamaliel bilang pa de pe tamang-tamang di Mahkamah Agama itu, "Hei sodara-sodara, orang Israel, torang musti pikir bae-bae apa tu torang mo beking pa orang-orang itu. Co ngoni inga dulu, ada satu orang de pe nama Teudas. Teudas. Dia angka de pe diri jadi Orang penting. orang penting, kong banya yang jadi de pe orang sampe dorang pe banya Kira-kira. kira-kira 400 400 orang. orang, mar waktu dia Dapa bunuh. dapa bunuh, semua de pe orang jadi Tapisah. tapisah, Pisah. pisah sampe so nyanda ada sama skali. Abis dia ada lei satu orang, de pe nama Yudas. Dia itu orang Galilea. Dia muncul waktu pemerenta Romawi da beking sensus penduduk. Dia pangge banya orang for jadi de pe orang kong malawang pa pemerenta Romawi. Mar de pe laste, dia lei dapa bunung kong samua de pe orang tapisa-pisa. Jadi skarang, sodara-sodara, kita bilang pa ngoni, lebe bae ngoni jang beking apa-apa pa tu orang-orang itu. Se biar jo pa dorang, kalu dorang pe ajaran itu cuma dari manusia, tantu nyanda mo batahang. Mar kalu tu Ajaran. ajaran itu memang butul dari Tuhan Allah, torang nyanda mampu mo se Berhenti. brenti pa dorang Malatare. malatare torang sandiri. Stou. Stou tu mo Malawang. malawang pa Tuhan Allah. Pe dengar bagitu, tu anggota Mahkamah. Mahkamah Mahkamah itu. Mahkamah Agama itu Terima. terima tu semua Gamaliel. Gamaliel Da bilang. da bilang. Abis itu, dorang pangge tu rasul-rasul itu, kong dorang cuma da suru campok pa tu rasul-rasul. Trus, dorang lei larang pa tu rasul-rasul for mo mangajar pa orang-orang tentang Yesus. Klar itu, dorang se lapas tu rasul-rasul itu. Tu rasul-rasul kaluar deng hati snang dari sidang Mahkamah Agama. lantaran dorang rasa kalu Tuhan Allah anggap dorang itu pantas menderita dapa hina lantaran ja iko pa Yesus. Kong saban hari dorang mangajar di kintal kompleks rumah ibadah pusat. Deng lei di ruma-ruma, dorang nyanda brenti kase tau tu Kabar Bae kalu Yesus itu Kristus, tu Raja yang se slamat pa manusia.